Selamat datang kembali di channel kita di Ramuan Kampung. Pada kali ini saya akan membagikan ramuan untuk menyembuhkan batuk kering dan batuk berdahak. Jadi untuk kalian yang ingin mencoba bisa tonton video ini sampai habis supaya kalian tidak gagal paham. Bahan yang harus kalian sediakan di sini yaitu kunyit, 1 potong kunyit, lalu garam dapur, setelah itu air putih panas. Oke, selanjutnya untuk cara peracikannya pun sangat sederhana. Kalian kupas terlebih dahulu kulit dari kunyitnya ya. Kita cuci terlebih dahulu ya kawan-kawan. Kunyit ini kita kupas dulu ya, kupas kulit dari kunyit ini. Jadi jika kawan-kawan mengalami batuk berdahak dan batuk kering bisa mencoba ramuan ini. Ramuan ini dipercaya mampu menyembuhkan batuk kering dan batuk berdahak. Oke kawan-kawan, ini sudah selesai ya kawan-kawan, kita cuci. Selanjutnya kunyit ini kita cincang ke dalam air panas tadi ya. Nah, ini air panasnya kita cincang halus-halus. Oke, selanjutnya kawan-kawan tinggal kalian aduk-aduk. Setelah kalian cincang, kalian aduk-aduk dan ini kan masih panas, jadi kalian biarkan dulu beberapa menit sampai air ini hangat. Setelah itu barulah kalian masukkan 1 gelas garam dapur, 1 sendok garam dapur ya kawan-kawan. Kalian masukkan 1 sendok garam dapur. Ingat setelah dingin ya atau hangat, baru kalian masukkan 1 sendok garam dapur ke dalam air dan kunyit tadi. Setelah itu kalian aduk-aduk. Kalian aduk secara merata sampai kedua bahan ini menyatu ya kawan-kawan. Selanjutnya ramuan ini siap kita konsumsi sebagai obat batuk berdahak dan batuk kering. Cara konsumsinya sangat oke. Untuk cara konsumsinya, konsumsi ramuan ini 1 hari 2 kali atau 1 hari 3 kali pun bisa. Dalam waktu dekat insya Allah batuk berdahak dan batuk kering kalian akan sembuh total. Lakukan ini secara rutin ya kawan-kawan sampai batuk kalian sembuh total. Oke, sekian informasi kesehatan pada hari ini, semoga ini bermanfaat untuk kalian semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe channel kita ya kawan-kawan sebagai motivasi untuk saya dalam berbagi ramuan herbal untuk kalian semua. Oke, sekian.